Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu semuanya, bunda-bunda semuanya, apa kabarnya? Di video kali ini aku mau review obat batuk anak Konidin. Nah, ini tuh aku beli harganya 14 ribuan. Nah, ini tuh yang warna merah, obat batuk anak untuk yang tidak berdahak, untuk batuk kering yang tidak berdahak. Nah, di sini itu tertulis komposisinya apa-apa saja. Dan untuk obat batuk anak Konidin ini kalau tidak salah ada 3 varian ya, ibu-ibu. Warna merah, ungu, dan hijau. Kalau yang ungu itu untuk berdahak, hijau obat batuk herbal. Nah, kayak gitu. Nah, ini aku beli yang merah, terus aku buka kotaknya. Di dalamnya itu ada sendok takar untuk obat batuknya yang udah ada ukuran berapa milinya. Kemudian dia itu botolnya tuh beling gitu, tutupnya juga tutupnya ke ungu-unguan gitu, warnanya ke ungu ke putih-putihan. Dan di sini itu ada komposisinya, juga aturan pakainya ya bunda-bunda. Jadi sebelum minum harus kita baca dulu cara pakainya, untuk umur berapa, anak bunda umur berapa, dan berapa hari sekali aturan pakai. Dan untuk hasilnya sendiri itu biasa-biasa saja sih teman-teman, ibu-ibu semua, ke anak aku. Jadi tidak yang langsung sembuh atau bagaimana, karena memang tergantung kondisinya juga. Jadi seperti itu reviewnya. Bagi ibu-ibu yang mau beli untuk obat anaknya yang sedang batuk, silahkan. Sekian review dari aku. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.